ธุ We will pay homage to the Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Today we will talk about the recollections of morality. ครับวันนี้เราก็จะกล่าวถึงศีลานุสตินะครับเป็นการระลึกถึงศีลครับ So to recollect our morality, we must have a qualifying morality. If we don't have qualifying morality, we cannot recollect it. ศีลานุสตินี่เป็นกรรมฐานที่ใช้สำหรับผู้ที่มีศีลดีก็คือผู้ที่ประพฤติศีลของตนได้บริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อยครับ So we can find many times how to recollect morality in many different suttas. มีการแสดงถึงศีลานุสติไว้ในพระสูตรต่างๆมากมายครับ So we have to introduce the Pali words. So that means Punacha Parando Mahanama, this is from Mahanama Sutta from Anguttara Nikaya, right? Mahanama Atano Silani Anusriyasi Akhandani Atitani Asapalani Akamasani Bhutisani Vinyupasattani Aparamattani Samari Samutanikani. These are the quality of morality. Because you have already know Iti Viso Bhagava, right? You have never known Silanusati. That's why I have to introduce the Palis. ในพระสูตรที่ชื่อว่ามหานามสูตรนะครับก็จะมีกล่าวไว้ว่าศีลานุสติเนี่ยก็เป็นการระลึกถึงศีลของท่านเองของแต่ละบุคคลโดยที่ศีลเนี่ยรักษามาอย่างเสมอไม่ต่อเนื่องไม่ขาดไม่ด่างพร้อยเป็นศีลที่เป็นไทยปราศจากความเป็นทาสแล้วก็เป็นศีลที่ปฏิบัติโดยผู้ที่มีปัญญาครับ So here we have the qualities of morality. We can find 8 qualities of morality, right? The first one is akhanda. When we translate akhanda, actually it just mentioned very simple way, unbroken. ศีลที่บริสุทธิ์ย่อมมีลักษณะดังนี้นะครับข้อที่1ไม่ขาดหรือว่าอาขันดะนะครับก็คือไม่ล่วงข้อแรกข้อสุดท้ายครับ For example, we may have 5 precepts, right? The first rules and the last rule. If we break one of these, the first rule or the last rule, we call khanda, broken. สำหรับการขาดนะครับศีลที่ขาดหรือว่าขันดะเนี่ยนะครับก็จะเป็นการล่วงข้อแรกกับข้อสุดท้ายเช่นศีล5ก็จะเป็นศีลข้อที่1และข้อที่5ครับ So another one is chitta means whole. Okay, for example, we have 5 precepts. If we break in the middle, ข้อที่2ก็คือศีลนั้นจะต้องไม่ทะลุคำว่าไม่ทะลุหมายถึงไม่ขาดข้อกลางหรือว่าอาจิตตะเช่นศีล5ก็ไม่ขาดข้อ3ครับ Well, here 5, right? If middle one broken, middle one is broken, this is called chitta, making a hole in the middle, right? That's why we call chitta, making a hole. ข้อที่2ไม่ทะลุนะจิตตะก็คือไม่ขาดข้อกลางเช่นศีล5ก็จะไม่ขาดข้อที่3ครับ Another one is a sabala. Sabala means spotted. Mostly we translate into English. Spotted means if 2 rules, if we break 2 rules, the orderly, for example, the first rule and the second rule, or with the second rule and the third rule, if we break orderly, this is called sabala. ข้อที่3นะไม่ด่างหรือว่าอสัพพละนะก็คือไม่ล่วง2ข้อติดกันเช่นศีล5ก็คือข้อ1 2 2 3 3 4 4 5อย่างเงี้ยครับ Another one is kamasa, akamasa. Kamasa means blemish. Here if we say
like for example, like maybe breaking many rules alternatively. For example, the first precept was okay, we break second precept. The third one is okay, but we break 4 precepts. Alternative rules. If we break alternative rules, this is called kamasa. ข้อที่4นะฮะกัมมาสะกัมมาสะนี่แปลว่าพร้อยมนทินหรือตำหนิในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นการที่มีศีลล่วงศีลขาดเนี่ยหลายข้อสลับกันครับ So if we say briefly the first 4, akanda, achita, akamasa, asabala, akamasa, right? This is the first 4. Then this means we have to observe 5 precepts fully, 8 precepts fully, or maybe 10 precepts fully without breaking any rules. This is called qualifying precepts, qualifying morality. ศีลที่สมบูรณ์ก็คือศีลที่มีคุณภาพนะฮะไม่ขาดข้อแรกข้อสุดท้ายไม่ทะลุข้อกลางไม่ด่าง2ข้อติดกันไม่พร้อยก็คือไม่ล่วงหลายข้อสลับกันก็จะถือว่าเป็นศีลที่มีคุณภาพครับ Sometimes we may have a very strong dosa. Maybe sometimes we have a grudge. It will be the cause of breaking many precepts. ศีลที่มีการขาดหลายๆข้อพร้อมกันเนี่ยโดยมากแล้วจะเป็นศีลที่ขาดด้วยความโทสะก็คือความโกรธความหงุดหงิดความขุ่นเคืองความไม่พอใจครับ So sometimes because of sensual pleasure or sensual desire also, we can break many precepts. ในทางตรงกันข้ามโลภะก็สามารถทำให้ศีลหลายๆข้อขาดได้เช่นกันครับ According to Pitama, we have 6 causes. That means among the 6, 3 of them are unwholesome cause, 3 of them are wholesome causes. ในพระพิธรรมได้แสดงเหตุ6ไว้ว่าเป็นเหตุที่นำให้จิตเป็นกุศลหรืออกุศลก็คือฝ่ายกุศลก็จะมี3ก็คืออโลภะอโทสะอโมหะฝ่ายเหตุที่เป็นอกุศลก็จะมี3คือโลภะโทสะโมหะหรือว่าโลภโกรธหลงไม่โลภไม่โกรธไม่หลงครับ So you may have known, right, lobha, dosa, moha, unwholesome roots, alobha, adosa, amoha, wholesome roots. When we say lobha, actually there are many kinds of lobha, right? Let me attachment to sensual pleasure, also lobha. Attachment to the life, this is also lobha. Right? Similarly, attachment to many other things, existence, better lifestyles, these are also lobha. สำหรับโลภะนั้นก็เป็นความยินดีแล้วก็ยึดติดในอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือร้ายนะครับ So sometimes lobha will lead us to break, lobha will encourage us to break the rule and regulations, to break the precepts. ธรรมชาติของโลภะเนี่ยก็อาจจะทำให้ศีลขาดได้นะครับเช่นข้อกาเมสุมิจฉาจารเป็นต้นครับ Okay, one more thing for your information. When we talk about Kama Sukha Liga Nuyoga, self-indulgence, that means we just follow our wish, our desire too much. This is also a kind of lobha. Right? We want to live freely, comfortably, but we don't know we are disturbing many other living beings. ในความประพฤติที่เรียกว่าการมสุขาริการุโยคหรือว่าการบำรุงบำเรอกามเนี่ยก็สามารถทำให้ศีลขาดได้หลายข้อนะครับเช่นข้อ3เป็นต้นครับ So that means when we follow when we follow Kama Sukhalika, self-indulgence, we cannot keep precepts, we may break many rules and regulations, many precepts. ถ้าหากว่ามีการบำรุงบำเรอกามด้วยการมสุขาริการุโยคเนี่ยโดยมากแล้วมักจะทำให้ศีลขาดพร้อมกันหลายๆข้อครับ So similarly, dosa, we kill living beings because of hatred. Possible. Sometimes we just kill living beings for food. The lobha, right? We just kill because of hatred. That is a dosa. Sometimes illusion, we don't know good and bad. Sometimes just for fun, we just kill living beings. สำหรับอกุศลต่างๆเนี่ยก็สามารถทำให้ศีลขาดได้อย่างเช่นการฆ่าเพื่ออาหารอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฆ่าด้วยโลภะหรือความโลภ
การฆ่าเพื่อความสนุกสนานก็ถือว่าเป็นเหตุจากโลภะหรือว่าความโลภแล้วก็โทสะซึ่งเป็นความเกลียดชังหรือว่าความประทุษร้ายก็สามารถทำให้ล่วงศีลได้เช่นปาณาติบาตการฆ่าครับ When I live in my country, in Myanmar, I don't know anything about fishermen. I just think that many people go for fishing just for business, for surviving, for their living. I have never thought people will go for fishing for fun, for picnicking, right? Okay. สำหรับการทำประมงก็เหมือนกันทำประมงเนี่ยสามารถจะเป็นอาชีพก็ได้เช่นเป็นอาชีพที่เรียกว่าชาวประมงหรือว่าบางคนเนี่ยก็ทำการฆ่าสัตว์ตกปลาเพื่อความสนุกสนานเช่นเป็นเกมตกปลาก็ได้ครับ Then when I go overseas, I start realizing, oh, many people go for fishing just for fun, for picnicking, right? I start realizing. ถึงแม้ว่าจะเป็นการฆ่าที่เป็นไปเพื่อสนุกนั้นก็ชื่อว่าทุศีลครับ I think in both in Vietnam or Thailand we can see the same people, right? For example, I have been to Da Nang province, the Da Nang River. Many people are fishing just for fun at night, you know, not for living, just for fun. They just fishing at night. สำหรับบางคนแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปฆ่าสัตว์เลย แต่ก็ยังมีโลภะอยู่ แล้วโลภะนั้นก็ทำให้ทำการล่าสัตว์เพื่อความสนุกสนานเช่นตกปลาเล่นครับ Okay, briefly, sometimes we don't know good or bad. We don't think about other people's happiness or other living beings' happiness. We just think about our own happiness, right? So when we have that kind of atta, ego, or self-center, then sure we're going to observe precepts. สำหรับการฆ่าการเบียดเบียนทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะมาจากอัตตาหรือว่าความยินดีเฉพาะตนโดยไม่ได้คิดถึงความทุกข์ความลำบากของคนอื่นหรือว่าของสัตว์ชนิดอื่นครับ Okay, now we have to move with the remaining four, okay? Okay, the fifth one is Bodhisa. Bodhisa means free from slavery. That means free from greed. ข้อที่5นะก็คือภูชิสะแปลว่าเป็นไทยนะก็ศีลที่ดีจะเป็นศีลที่เป็นไทยก็คือเป็นศีลที่ปราศจากความโลภครับ So we may have different purpose of observing precepts. There are some people, they will observe precepts just for popularity. เพราะเหตุว่าบางคนเนี่ยสมทานศีลไปก็เพื่อว่าจะได้เป็นผู้มีชื่อเสียงมีเกียรติยศเป็นที่ยอมรับของสังคมครับ Right? Then mostly, that kind of people are very easy. They will talk about sila in public, right? Well, I have this kind of sila. I have this kind of sila. I have this kind of sila. Just trying to reveal what they are doing, just for popularity. So this is not the purpose of morality. If we do like this, we are slave of greed. ศีลที่ชื่อว่าภูชิสะนั้นจะมีความเป็นไทยก็คือเป็นศีลที่ปราศจากความโลภเป็นเบื้องหน้า ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้ที่สมาทานศีลเพื่อหวังชื่อเสียงกิตติยศหรือผู้ที่สมาทานศีลเพื่อชื่อเสียงกิตติยศมักจะพยายามโอ้อวดเสมอว่าเราเป็นผู้มีศีลครับ Actually, in modern community is very complicated. You may know there are some. I have met many girls, many students came to meditate. Then they eat very little in the evening. Sometimes they don't eat in the evening. They say they will observe every precepts. Oh, they are so young. They are willing to observe every precepts. In the very beginning, I think they are smart. Gradually, I realize they don't wish to be fat. They don't have slim body. Then they observe every precepts without eating in the evening. This is not right purpose of morality, right? For beauty, for fame, for gain or any other purpose, then this we call slave of greed. ในอดีตนะครับก็มีพระท่านอาจารย์ก็มีลูกศิษย์จำนวนมากที่สมทานศีลต่างๆเช่นศีล5ศีล8บางคนก็หวังอานิสงส์ต่างๆเช่นหวังจะมีรูปงามเพราะว่าอานิสงส์ของศีลเนี่ยสามารถทำให้มีรูปงามหรือว่ามีทรัพย์ได้ในอนาคตครับ ขอเสริมนิดนึงนะคะในข้อนี้เนี่ย
บอกว่าคนที่ไม่ทานข้าวเย็นเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่ารักษาศีล 8แต่เป็นเพราะว่ารักษาหุ่นต้องการความงามค่ะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นโลภะอย่างหนึ่งค่ะ Okay, briefly, sometimes we become slave naturally. Just follow our greed. Then the way we are practicing is not correct. The purpose of practicing is really very, very bad. We become very selfish. There's no meaning of compassion, no meaning of supply and abiding. Okay? again please Okay, so sometimes we become slave of greed, right? อ๋อครับ Then we become selfish, right? So that's why the purpose of practicing is not correct. There's no meaning of, although we practice sila, but no meaning of metta, no meaning of supply and abidance. Okay? ขออนุญาตแปลนะบางครั้งเนี่ยคนเราก็เป็นทาสของโลภะนะซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า selfish หรือว่ามีความเห็นแก่ตัว เช่นผู้นั้นเนี่ยอาจจะสมทานศีลก็ได้ แต่ว่าถึงแม้ว่าสมทานศีลแล้วก็ยังขาดความเมตตาเช่นขาดความเมตตาต่อเพื่อนที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันขาดความเมตตาต่อคนงานเป็นต้นครับ For example, when we talk about sila, okay, the Buddha also say, Lajji Dayapanno. The Buddha say like that, Lajji Dayapanno. Lajji means shame. That means we must feel shame. Because of shame, because of moral shame, if we abstain from killing, that's correct. Sometimes we just avoid killing, abstain from killing, not to fall into fourfold state. Right? Is it correct? If we can observe precept, we cannot be reborn in the hell, sure, in the fourfold states. It's not the purpose. We just think about our own welfare, right? It's not the purpose. If we do, it will happen naturally, although we don't wish. Okay? บางครั้งเนี่ยศีลของบางคนก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะหรือว่าแม้แต่บางคนก็ศีลเนี่ยเกิดจากความละอายก็คือฮิริทำให้ไม่ล่วงศีลเช่นไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปฆ่าบุคคลอื่นครับ So briefly, we can also understand, right? Sometimes we feel moral shame. Oh, this is a shameful thing, that's why we avoid. Okay, this is correct. We have compassion to our living beings, that's why we avoid. This is correct. บางครั้งเนี่ยศีลเนี่ยมีพื้นฐานมาจากความละอายต่อบาปคือหิริศีลเช่นนั้นก็เป็นศีลที่ถูกต้องบางครั้งศีลเนี่ยมีพื้นฐานมาจากความเมตตาเช่นมีความปรารถนาดีจะให้สัตว์มีความสุขก็เลยไม่ฆ่าสัตว์อันนั้นก็เป็นศีลที่ถูกต้องครับ I have already told many times in the question and answer about perfection, parami. The basis of parami is the compassion and skill. When we are observing precept, we must have compassion to our living beings. We must be wise and skillful in abstinence. Then it will be correct morality. We may not follow the greed. Okay? ในช่วงที่มีการตอบคำถามกันซึ่งเรียกว่า Q&A นะครับก็จะมีการกล่าวถึงบารมีหรือองค์ธรรมที่เป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานซึ่งจะมีสาเหตุสำคัญ2ประการหนึ่งก็คือมีความรักมีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกประการหนึ่งก็คือมีความชำนาญมีปัญญาครับ Another one is Vinyupasattha, praised by the wise. ศรัทธาก็สามารถทำให้เรามีศีลได้ครับ So that means, although we are observing precepts, if we do something wrong or if the way we are practicing is wrong, wise men will complain. They will not praise us. If wise men praise us, that means we are correct. ศีลที่ดีนะครับก็จะเป็นศีลที่ประกอบด้วยศรัทธาและเป็นที่ยอมรับของผู้ที่มีปัญญาเช่นเป็นศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญครับ Okay, so I will say something about Dudanga because many people ask Dudanga, right? Last previous section. In the Dudanga, we must not reveal what kinds of Dudanga we are practicing. Right? If we reveal, this is the no contentment.
santuti, contentment. So if we don't revere, we have santuti. If we revere, there's no santuti. สำหรับศีลของพระภิกษุนะครับเป็นศีลที่เหนือไปกว่าศีลของฆราวาสก็คือจะต้องเปิดเผยเช่นว่ามีความผิดก็มีอาบัติต้องแสดงครับถ้าไม่แสดงก็ถือว่าปกปิดแล้วก็มีศีลที่ไม่ดีครับ So if we try to show how we are practicing, if we just show people how we are practicing, then of course wise men will never praise that kind of meditators. The wise men will never praise that kind of moral person, right? So the way we are practicing must be correct. The path of practice must be correct. Then we will be praised by Buddha and noble disciples. สำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องมีศีลก็คือสามารถที่จะเปิดเผยการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็เปิดเผยศีลด้วยจนกระทั่งทุกคนเนี่ยเป็นศีลในระดับที่พระอริยสรรเสริญจึงจะถือว่าดีที่สุดครับ Okay, the next quality is the next aparamattha. Aparamattha means not enticing. ต่อไปก็เป็นคุณสมบัติศีลข้อที่7นะฮะอัปปรามัตถะแปลว่าไม่ล่อลวงครับ When we talk about paramattha, it can be two. Lobha and ditthi, two different things. สำหรับศีลข้อที่7นะครับคุณสมบัติก็คืออัปปรามัตถะเป็นผู้ไม่ล่อลวงก็คือไม่ประกอบด้วยความโลภไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดที่เรียกว่าทิฏฐิหรือเป็นที่ติเตียนของผู้ที่มีศีลดีครับ We have already talked about slave, right? Slave or greed. Then you also have known what is a greed. I don't need to explain anything about greed here, right? ศีลสำหรับข้อนี้ก็คือไม่เป็นทาสหรือไม่อยู่ภายใต้กับการควบคุมของโลภะหรือความโลภครับ So sometimes we also have a wrong view by practicing morality. บางครั้งเนี่ยทิฏฐิที่วิบัติก็สามารถทำให้เกิดศีลได้ So for example, the morality is enough. Do we free from run or reverse? To escape from samsara? When we have this kind of idea, this means wrong view. เรายกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยคิดว่าถ้าสมทานศีลดีๆแล้วก็สามารถนำไปสู่ความหลุดพ้นหรือพระนิพพานได้โดยไม่ต้องบำเพ็ญบารมีข้ออื่นๆอันนี้ก็เป็นความเห็นผิดครับ Then not only that, sometimes we are practicing wrong way, like a dog, like a cow, like a bull, contentment. We may say contentment. We must have enough material for our daily life. For example, for sleeping, we need comfortable sleeping place. For eating, we must have enough nutriment. For clothes, we must have good clothes to cover, to protect from the wind, the rain, mosquito bite. So we just give up all the things. This is also not the right things, not the right way to do. ครับขออนุญาตแปลนะครับในสอนพุทธการก็จะมีศีลอย่างสุนัขก็คือมีผู้ที่คิดว่าจะหลุดพ้นได้ถ้าหากว่ามีการเขาไปประพฤติปฏิบัติเหมือนกับสุนัขก็คือไม่สวมเสื้อผ้าแล้วก็อยู่เหมือนสุนัขหรือว่าศีลแบบโคก็คือไม่ต้องใช้เสื้อผ้าแล้วก็ไปอยู่แบบโคศีลแบบนั้นก็ประกอบด้วยความเห็นผิดแท้จริงแล้วเนี่ยในปัจจัยศีลเนี่ยการใช้อย่างพอดีก็เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าอนุญาตครับ Okay, so sometimes we have a little bit wrong idea about sila, right? For example, many animals live around us. Right? They just eat, right? Normally like a vegetable. Right? They just eat vegetable without cooking. We can also live like this without eating, without cooking, for example. They don't wear the clothes. Okay, we don't need to wear the clothes. They don't have a house. Okay, we don't need also a house. Okay, but we have different resistance in our body, right? So our body and their body are different. To protect their body, for example, I have been to very cold country. Pig, white pig like birds in the forest. In Asia also we have many pig. The body hair is very, very thin, not very thick.
when I have been to Europe the first time, I see the pig, very thick body hair. You know, they can endure the cold in that area. We have different condition. That's why sometimes we have wrong idea. Oh, we don't need many different things. Just live normally, live simply, without any clothes, without any residence. This is really problematic. This is a wrong view. Okay? ในบรรดาทิฏฐิที่เกี่ยวกับศีลก็มีผู้ที่ปฏิบัติคล้ายๆกับศีลของสุนัขหรือศีลของโคแบบสมัยโบราณก็คือบางคนเนี่ยไม่ยอมใช้จีวรไม่ยอมใส่เสื้อผ้าแต่แท้จริงแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ได้ทนทานเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายเช่นครั้งสมัยหนึ่งท่านอาจารย์เนี่ยได้ไปประเทศที่มีความหนาวเย็นเช่นในยุโรปก็พบว่าแม้กระทั่งหมูก็ไม่เหมือนหมูในเขตร้อนก็คือหนังของหมูนั้นเนี่ยมีความหนามากแล้วก็ทนทานต่อความหนาวเย็นได้ซึ่งร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ได้ทนทานแบบนั้นเพราะฉะนั้นสำหรับมนุษย์แล้วก็สามารถจะพิจารณาปัจจัย4เช่นเสนาสนะอย่างพอดีจีวรก็ใช้อย่างพอดีเพื่อป้องกันหนาวร้อนได้ครับ Okay, a few days ago we also have already talked about, right? The way we accept morality must be concept, right? We have to accept as a concept. For the living beings, Bharati-bhata, right? Bharati-bhata, we have to think, is it living beings? Don't think about nama-rupas. I have already said that one, right? ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยถ้าเราจะคิดเพียงแค่ว่านี่คือรูปนี่คือนามมันก็อยู่แบบนั้นไม่ได้แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีสมมุติทางโลกที่เราต้องยอมรับนะคะ Similarly, when we talk about adina dana, it must be other people's belonging, other people's properties, no nama-rupa. เรายกตัวอย่างเช่นเราไม่สามารถจะบอกว่าจะไปล่วงอธินาทานหรือว่าไปลักทรัพย์ทำลายทรัพย์ของผู้อื่นแล้วไปอ้างว่านั่นเป็นแค่รูปนามไม่ได้เพราะยังมีสมมติบัญญัติในโลกครับ Right? Similarly, kamasumichachara, it must be a man or a woman. We cannot say nama-rupa. Right? หรือแม้แต่การล่วงการมีสุมิจฉาจารนะครับก็ไม่สามารถจะล่วงได้โดยอ้างว่านั่นเป็นแค่นามรูปไม่ได้ครับ Right? So when we talk about musawada, right? So when we speak, you know, according to the Abhidhamma, we can say this is a bhava intimation, right? Bhava intimation. We cannot say bhava intimation. This is a musawada. หรือแม้แต่มุสาวาทการกล่าวคำเท็จเนี่ยก็ไม่เราไม่สามารถจะล่วงศีลข้อนี้ได้โดยอ้างว่านี่เป็นเพียงบัญญัติครับ Similarly, when we talk about intoxicant, we cannot say uduja rupas. It's an intoxicant, right? หรือแม้แต่เรื่องการกินดื่มเสพของมึนเมาต่างๆก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่านี่เป็นแค่นามรูปครับ Okay, the main thing is when we are going to talk about sila, it must be concept. If we just, sometimes we just excuse, to break precepts. The nama rupa, why we have to follow? เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าจะมีองค์เป็นข้อก็ต้องทำตามไม่สามารถที่จะบอกได้ว่านี่เป็นเพียงนามแล้วรูปถ้าอย่างนั้นก็ล่วงอะไรก็ได้หมดครับ So in this way, if we do, this is a paramattha wrong view. It will be very harmful for the community. ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยไปอ้างว่าอะไรก็เป็นนามรูปไปหมดเป็นบัญญัติหมดแล้วก็ไปล่วงศีลต่างๆก็เป็นความเห็นที่ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วก็มีโทษต่อทางสังคมด้วยครับ Another one is aparamattha means sometimes we just observe precept to criticize other people. To criticize other people. I'm better than you. You are lower than you. You are lower than me. Inferior to me. We have this kind of mind. This is also called paramattha sila. ค่ะในข้ออปรามัตถะนะคะก็เหมือนกับว่าเราเอาตัวเรายกตัวเองข่มคนอื่นว่าเรามีศีลดีกว่าคนอื่นค่ะก็ตกอยู่ในข้อนี้เช่นเดียวกันค่ะ Right? So that means the morality is not for competition. Morality is just for purity. We must know this one. คือการรักษาศีลนะไม่ใช่เพียงเพราะชื่อเสียงหรือว่าความทะนงตนนะคะแต่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็นเรื่องของการพัฒนาภายใน
Okay, the last one, samadhi samvadanika. Right? That one is leading to the concentration. So our morality must be pure enough to produce concentration, to lead to the concentration. คุณสมบัติของศีลที่สมบูรณ์ข้อที่8นะครับก็คือสมาธิสัมวัตตนิกะก็คือเป็นบาตหรือนำไปสู่สมาธิวิปัสสนาได้ครับ Okay, now I should introduce one story. You have already known that story. Panaravatisa, who break his legs. ในสมัยพุทธกาลก็มีพระที่ถูกโจรจับแล้วท่านก็ทำขาให้หักเพื่อเป็นพยานว่าท่านหนีไม่ได้เพื่อจะบำเพ็ญสมถะวิปัสสนาในคืนนั้นครับ So Panaramatisa was in the forest. He was surrounded by many people. They are going to kill him. He just said only one thing. Please do me a favor. May I meditate one night? เมื่อโจรจะฆ่าเนี่ยท่านก็ขอเวลาอีกคืนเดียวแล้วก็เพื่อจะบำเพ็ญสมถะวิปัสสนาครับ Then they say, how can we believe that you don't run away? If you run away, we're going to earn money. You know, they are hired by his maybe sister-in-law. That's why they have to come and kill him. If you run away, we're going to earn money. How will you prove that you don't run away? He just pick up big stone, hit his legs. He cannot move anymore. พวกโจรเนี่ยก็จะจับท่านไปหรือจะฆ่าท่านก็เพื่อเงินนะครับท่านก็ถามบอกว่าถ้าท่านหนีไปเนี่ยโจรก็ไม่ได้ค่าจ้างรางวัลถ้าอย่างนั้นท่านจะรู้ได้ไงว่าท่านจะไม่หนีท่านก็เอาก้อนหินมาแล้วทำขาให้หักเพื่อเป็นพยานว่าท่านจะไม่หนีไปไหนครับ What will he do? What he do? Do you think? Huh? What will he do? Do you think? keep his ศีลานุสติ Yeah. So that means you may have listened many Dhamma talk. No, they just think, oh, focus on pain. No, he didn't focus on the pain. He just recalled his morality. สำหรับท่านเนี่ยขออนุญาตแปลนะท่านก็ใช้วิธีอามานสิการก็คือไม่สนใจในอาการปวดเสร็จแล้วก็เจริญศีลานุสติครับ So here we have the process of asset concentration based on silanusati. Okay? ในเมื่อท่านมีศีลดีเนี่ยท่านก็สามารถเจริญศีลานุสติได้นะแล้วก็มีปิติปัสสัทธิเป็นเหตุให้อาการปวดลดลงด้วยครับ So pure sila will produce pamaja. Pamaja means, you know pamaja in Bali, right? Pamaja. Pamaja means like a delight. Okay, delight. Not so strong as a piti, right? Pamaja. So purity of sila will produce pamaja. When pamaja will produce piti, rapture. โดยปกติแล้วนะศีลที่บริสุทธิ์มาเป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้เกิดปามัจจะนั่นก็คือความยินดี และความยินดีเนี่ยเป็นเหตุใกล้ทำให้เกิดปีติหรือว่าความยินดีอย่างยิ่งเช่นขนลุกขนพองครับ So piti will produce passaddhi, tranquility. หลังจากนั้นปีติก็จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดปัสสัทธิหรือว่าความสงบ Then passaddhi will produce sukha. ความสงบเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิดสุขะหรือว่าความสุข Sukha will produce concentration. ความสุขนั้นเป็นเหตุใกล้ของสมาธิ We can say this is asset concentration. เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือศีลเนี่ยเป็นบาตรของสมาธิได้ครับ So in his case, how he overcome the pain. But when we go and read the original story, they mention Vedana Vekam Bedava. That means overcoming pain or maybe ignoring the pain. By the power of rapture. Piti Pamaja and Passaddhi. We have very strong Pamaja, very strong Piti, very strong Passaddhi. He ignore his pain. He can ignore his pain. ในขณะนั้นท่านก็จะทำการข่มความเจ็บปวดนะฮะเนื่องจากว่าการที่มีศีลดีเนี่ยเป็นปัจจัยต่อการเกิดปีติและปัสสัทธิความยินดีอย่างยิ่งและความสงบนั้นสามารถที่จะข่มความเจ็บปวดทำให้ไม่เจ็บได้ครับ
So here you may have some experience of tranquility in this meditation section sometimes. When you feel tranquility, you don't feel your body anymore. สำหรับผู้ปฏิบัติเนี่ยถ้าหากว่าปฏิบัติดีเนี่ยก็จะพบกับความสงบแล้วขณะที่มีความสงบนั้นก็จะไม่มีความเจ็บปวดครับ Right? This is very common. Then you can overcome anything. You can overcome pain or any distraction in your body. เพราะนั้นถ้าปฏิบัติได้จนกระทั่งมีปีติปัสสัทธิเนี่ยก็จะสามารถข่มความเจ็บปวดได้ครับ Okay, this is okay, how do we call it morality, right? We have 8 qualities. So we have to do recollection of morality systematically. Okay? สำหรับศีลานุสตินะครับเวลาเจริญก็ต้องพิจารณาศีลที่บริสุทธิ์เนี่ย8ข้ออย่างนี้ครับไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยวินยูชนสรรเสริญไม่ล่อลวงแล้วก็เป็นบาตรของสมาธิวิปัสสนาครับ Okay, today we have to go to Jaganusati. Okay? I will do 2 Jaganusati today. ต่อไปก็จะกล่าวถึงจาคานุสติหรือว่าการให้ทานการสละครับ Also, this Jaganusati also can be found in Mahanama Sutta or Anguttara Nikaya. Puna Japran Twan Mahanama Atano Jagan Anusriyasi Labhavata Me Sulatan Vata Me Yodan Machira Mala Bariyotitaya Bachaya Vikadamala Machirina Jetasa Akaran Echawasami Muta Jago Payata Pani Osaka Vrato Yacha Yogo Dana Samvibhaga Vrato. These are the quality in Pali. ก็มีข้อความจากมหานามาสูตรนะครับจากพระสุตตันตปิฎกอังคุตรกายปัญจกะฉักกะนิบาตนะครับ Okay, now I will introduce. There are 6 qualities of jaga. Not too much, right? Only 6 qualities. The first one is the Vikata Mala Machirina Akara Achavasati. That means Vikata Mala means jealousy. Oh, sorry, not jealousy, stinginess or possessiveness. สำหรับจาคะนะก็เป็นเรื่องของความใจกว้างความสละนะครับคือแล้วก็เป็นการให้อีกอย่างหนึ่งครับ So we may have many different types of machira. For example, avasamachira. Avasamachira means we don't wish to share our living place. Avasamachira. จาคะมีความหมายตรงข้ามกับมัจฉริยะมัจฉริยะหรือความตระหนี่เนี่ยเป็นสภาพธรรมที่ไม่มีการแบ่งปันส่วนจาคะนั้นจะมีการแบ่งปันกับผู้อื่นหรือว่าสัตว์อื่นครับ Labhamachira, we don't wish to share our gain or our earning. ในเวลาที่เรามีมัจฉริยะหรือความตระหนี่เราก็จะไม่แบ่งปันอะไรกับใครครับ Another one is Kulamachira. We don't wish to share. Right? That means we don't wish our disciples, for example, as bhikkhu, right? I don't wish my disciple to go to another teacher, another bhikkhus. Similarly, as a lay person, you may have your companions, associates, you don't wish them to follow another teacher or another traditions or another people. This is called Kulamachira. สำหรับมัจฉริยะหรือความตระหนี่เนี่ยก็จะมีหลายประเภทประเภทหนึ่งก็คือกุลมัจฉริยะกุลนี่ภาษาไทยก็ตรงคำว่าตระกูลนะครับก็คือความตระหนี่ไม่ให้ตระกูลเนี่ยไปเข้ากับผู้อื่นเช่นสัวพระมีโยมที่บริจาคเยอะๆก็จะไม่อยากให้โยมเนี่ยไปบริจาคกับผู้อื่นครับ Another one is a Vanamachira. Vanamachira can be divided into 2 different things. Vana also means fame. Vana also means beauties. Okay? สำหรับข้อที่2ก็เป็นวรรณะนะครับวรรณะเนี่ยจะมีความหมาย2อย่างอย่างหนึ่งก็คือความงามเป็นผู้ตระหนี่ความงามก็คือไม่ชมความงามของใครและอีกข้อหนึ่งก็จะเป็น So that means if we don't wish to see anybody beautiful, this is called Vanamachira. Similarly, if we don't wish to hear anybody famous, this is also called Machira. วรรณะจะมี2อย่างก็คือชื่อเสียงกับความงามใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความตระหนี่ใน2อย่างนี้ก็จะไม่ยินดีเมื่อผู้อื่นมีชื่อเสียงไม่ยินดีเมื่อผู้อื่นมีความงามแล้วก็ไม่สรรเสริญผู้อื่นครับ Then another one is Dhammamachira. We don't want to share our knowledge with our friends or anybody. This is called Dhammamachira. ข้อต่อไปก็เป็นธรรมมัจฉริยะคือความตระหนี่ในธรรมความตระหนี่ในธรรมก็มีอะไรดีที่เป็นธรรมะก็หวงแหนไว้ไม่แบ่งปันกับผู้อื่นครับ So if we are free from this kind of stinginess, this kind of unwillingness to share,
That means we are free from machera. Then we can do jaga. This is called quality of charity. จาคะเนี่ยมีลักษณะเป็นคุณภาพนะคุณภาพของการให้ เช่นการให้ทานที่มีคุณภาพเนี่ยปราศจากความตระหนี่ก็ชื่อว่าจาคะครับ Another one is mutta jaga. Mutta jaga. Second one is mutta jaga. Mutta jaga means freely offer. Again please Mutta jaga means freely offer. We just offer freely, without any expectation to return. ในคำว่าการให้ที่ดีนะก็จะมีลักษณะเป็นมุทธจาคะนะมุทธจาคะนี่ก็คือให้โดยไม่มีความคาดหวัง ไม่มีการเรียกร้องอะไรจากฝ่ายหนึ่งไม่มีการทวงบุญคุณครับ Actually, in modern community, when they offer, they may have some expectation to return. Right? For example, like when I offer, like my senior, maybe I may need his recognition. If he can recognize me, maybe we may have better relationship. That kind of donation is not free. Without expectation, if we can offer, this is called free, mutta jaga. ถ้าจะเป็นมุตตะจาคะนะครับก็จะต้องเป็นอิสระจากความคาดหวัง เช่นบางคนเนี่ยสามารถจะให้ได้โดยที่เป็นเหยื่อล่อให้อีกฝ่ายเนี่ยมีความผูกพันถ้าจะให้โดยที่เป็นมุทธจาคะก็จะต้องให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยครับ So similarly, I may share my properties with my juniors. They may follow me, expecting they may follow me. That is also not free, right? บางครั้งเนี่ยผู้ที่มีอาวุโสหรือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ หรือว่าสามเณรที่มีพรรษามากกว่าให้อะไรกับผู้น้อยเนี่ยโดยหวังว่าผู้น้อยเนี่ยจะยอมตามในเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นก็ถือว่ามีความคาดหวัง แล้วก็ไม่ชื่อว่าเป็นมุทธจาคะครับ You can see many things like that in the social media. Okay? You can see many things like that in the social media, right? อ๋อครับในโซเชียลมีเดียนะครับก็คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเห็นมากมายที่มีการให้อันนั้นให้อันนี้เพื่อจะได้ผูกพันกันหรือว่ามีความคาดหวังกันครับ Okay, this is my own experience. I have my own monastery in the middle of Myanmar. Okay, like maybe in this one, not very far from my native town. So every year, I allow many devotees to come and join our Gatina ceremony in my monastery. Thanks to COVID-19, we have to lock down the monastery. From that time on, although now COVID-19 was over, not that serious, every Gatina ceremony, I don't allow anybody to come into my kuti, my monastery. We just do Gatina ceremony only inside the monastery. Our own devotees, our own bhikkhus, also our own siales, also our own kapiyas. Only small group finish. ท่านก็ยกตัวอย่างประสบการณ์นะอย่างเช่นที่วัดเนี่ยถ้าว่ามีกฐินก็จะต้องให้อะไรกับส่วนรวม ก็จะไม่มีการให้ด้วยความละเอียดเช่นให้กับคณะบุคคลนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ When we allow, that somebody also asked me, Sarah, why don't you allow now? It's COVID-19 is over. It's not that serious. When I allow them, they come to the monastery. Only Safi, they call Safi, right? They come and just Safi everywhere. Make noise. Even they don't listen to the Dhamma. They don't listen. Just come and show what they are doing. People make they are religious. Just for show. That kind of dana. What's the use? Just for boasting. Right? ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับบางคนเนี่ยก็มาทำทานเพื่อจะได้ถ่ายรูปไปเก็บไว้นะอย่างเช่นถ่ายเซลฟี่เป็นต้นนะครับซึ่งแล้วก็ทำให้วัดเนี่ยหนวกหูด้วยอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการให้ที่หวังผลครับ So that means there are many different purposes of offering, right? Just for show they offer. Just for good relationship they offer. This is not free, not mutta jaga. It's not qualifying dana to recollect. สำหรับผู้ที่จะเจริญจาคานุสติได้จะต้องระลึกถึงการบริจาคหรือจาคะซึ่งไม่มีการคาดหวังและเป็นการให้ที่เป็นอิสระไม่หวังอะไรตอบแทนครับ Another one is the third one is payata bani. We just say pure hand.
ำหรับข้อ3นะคะก็คือปายาตปานิก็คือการให้ด้วยมือที่บริสุทธิ์ So that one is a little bit hidden meaning. I have to elaborate a little bit more. Pure hand means we must offer consistently. My habit of offering, right? ค่ะก็เป็นการให้ที่ต่อเนื่องนะคะเป็นนิสัยฝึกนิสัยในการให้อย่างต่อเนื่องค่ะ For example, right? You may offer flower every day to the Buddha, right? Trying to do it. Consistency is also important. My habit, right? ค่ะยกตัวอย่างเช่นเราบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้ทุกวันนะคะก็ทำให้เป็นประจำเป็นนิสัยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากในการฝึกในข้อของจาคะค่ะ Another one is Vausaka Brato, delight in relinquishment. ข้อ4โวส Vausaka โว Brato. สกะระโตนะอันนี้ก็คือมีความยินดีในการให้ Okay, even in the evening we have a Q&A session, right? There's also some question come about dana. I have said Chalanga dana, right? We have Puba Chirana, Munja Chirana, Apara Chirana, 3 conditions, right? So if we can rejoice, if we can delight, okay, offer. If we cannot feel happy, don't offer. We have to purify our mind, right? We have to purify our mind. Or we can also say we have to beautify our mind also. Purify, beautify, both. เชิญ ก็คือในข้อนี้ดังที่พระอาจารย์ได้กล่าวถึงว่ามูลที่เราต้องทำ3การให้ครบก็คือก่อนให้ขณะให้หลังให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะให้เนี่ยเราต้องมีความยินดีในการสละนะคะถ้าเราไม่มีความยินดีเนี่ยจิตเราก็จะมีอกุศลมีความทุกข์ค่ะ Okay, now 5. Yaja Yogo, ready to give. ข้อ5ก็คือยาจะโยโกนะครับก็คือมีความพร้อมที่จะให้ครับ Okay, here in this case, also a little bit hidden meaning, right? Yaja Yogo means worthy of requesting for donation. again please Okay, Yaja Yogo means worthy of requesting for donation. Worthy. Okay. Suits. อ๋อ Okay. ข้อนี้ก็คือ Suitable. วัตถุนั้นเป็นของที่เหมาะสมที่จะให้ เช่นว่าเหมาะสมกับผู้รับนะครับ Okay, for example, sometimes, we just, especially for bhikkhus, sometimes we have that kind of difficulty. Difficulty means sometimes they invite us. Bhante, whenever you need photographs, please ask me. They invite easily. When we really ask, not that happy. They are not happy. Right? Okay, you can try this one. สำหรับพระภิกษุเนี่ยเวลาโยมจะไปถวายอะไรก็ต้องไม่ได้คิดแต่ด้านโยมมันก็ต้องคิดถึงว่าตามพระวินัยตามอะไรเนี่ยเป็นที่สัปปายะเป็นที่เหมาะสมกับพระภิกษุหรือไม่ แล้วก็ถูกต้องตามพระวินัยหรือไม่ด้วยครับ So that's why sometimes, although they invite me with photographs, I don't ask anything. Well, I don't believe their mouth. So I cannot see their heart also. Right? Since I cannot see their hearts, I cannot believe their mouth. อ๋อครับท่าน Okay. ท่านก็ใช้สำนวนว่าถ้าไม่สามารถไม่เห็นหัวใจคือไม่เข้าถึงจิตใจของอีกฝ่ายก็จะยังไม่เชื่อคำพูดของอีกฝ่ายครับ When I was in Bali school, my Bali teacher remind me, after newly ordained as a bhikkhu, he just say, devotee will ask you, devotee will invite you for photographs. Don't ask anything. If you need something, ask me. Let me don't believe their mouth. As long as we cannot see their heart. ครับอย่างในโรงเรียนบาลีของท่านครูของท่านก็กล่าวเป็นทำนองว่า ถ้าใครพูดอะไรก็ยังเพิ่งเชื่อให้ไปถามที่ตัวท่านเองครับ Okay, Yaja Yoga means if donor is not very happy to offer, if donor is unwilling to offer, we receiver, they are not asked anymore.
So Yaja Yoga means worthy of requesting. That means donor must be ready as he invited or she invited. Right? ครับสำหรับผู้ในการรับเนี่ยครับท่านก็กล่าวว่าบางทีเนี่ยผู้รับก็คือพระเนี่ยต้องพิจารณาด้วยว่าผู้ให้เนี่ยมีความพร้อมที่จะให้หรือไม่ถ้าผู้ให้เนี่ยยังไม่มีความพร้อมที่จะให้เนี่ยก็ยังไม่สมควรที่จะรับครับ Here ready doesn't mean the donation, right? Ready means the minds. Sometimes their minds are not ready, uncomfortable to offer, you know. So in that kind of case, don't do it. Don't invite anything with any bhikkhus, right? การจะถวายทานอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผู้ถวายเนี่ยต้องมีความเต็มใจแล้วก็ยินดีและมีความพร้อมนะคะถ้าไม่มีความพร้อมเนี่ยอย่าทำในสิ่งนี้เพราะว่าก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้พระภิกษุท่านลำบากใจเหมือนกัน Okay, now the last one. Dana Samvibhaga Rato. Delight in arranging donations or arranging gifts. ข้อที่6นะครับดานะสัมวิภากระโตนะครับก็คือมีความยินดีในการจัดเตรียมของที่จะให้หมายถึงตั้งแต่ขั้นตอนในการจัดเตรียมวัตถุทานก็มีความยินดีแล้วครับ For example, in the rainy season, what do we need? Right? We may need umbrella, right? In the winter, what do we need? We may need blanket, for example. They are planning to offer all the time. Actually, that kind of thing can happen in Paodoya. Before start raining, umbrellas are ready in the monastery. As soon as it started raining, they offer. ยกตัวอย่างเช่นที่วัดพระอ้าวนะครับก็จะมีการเตรียมร่มไว้ตั้งแต่ก่อนฤดูฝนเพราะฉะนั้นเมื่อร่มเนี่ยพร้อมแล้วพอถึงหน้าฝนปั๊บโยมที่เขามีความฉลาดในเรื่องนี้ก็จะถวายทันทีครับ So here we say like a managing. We must delight in managing. For example, in this time, in this place, in this society, we may need this kind of material, this kind of donations. We arrange happily. This is called Dana Samvibhaga Rato. ในข้อนี้นะครับก็คือขอให้ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการให้ทานเนี่ยมีความสุขไปหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ให้ทานผู้ที่ช่วยเหลือในการตระเตรียมเนี่ยจึงจะเป็นของที่พร้อมสำหรับจาคานุสติครับ So these are 8 qualities of Jaga, charity. So if we have qualifying charities, we can recall it any times. We can rejoice. ถ้าหากว่าผู้นั้นเนี่ยให้ทานด้วยความยินดีแล้วก็ทั้งใน3การก่อนให้ขณะให้หลังให้มีความยินดีตั้งแต่การจัดเตรียมเป็นต้นแล้วก็ให้ของที่เหมาะสมกับผู้รับผู้นั้นก็สามารถที่จะเจริญจาคานุสติได้ครับ So sometimes in Paodoya we have some difficulty because there are some foreigners, they are non-Buddhists. Right? So when they ask, I'm really very, very lazy or not that much active in my mind, so a lot of slackish, a lot of tinamida, then for Buddhists, okay, just do Buddha-nusati. Easier for them. Everybody knows Buddha-nusati. But for non-Buddhists, they may not know Buddha's quality. They are not interested in Buddha's quality also. Then I have to ask them to recall the charity you have given that made you happy most. สำหรับประสบการณ์ที่ท่านมีโดยตรงนะครับก็คือในการที่ดูแลลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติในบางครั้งเนี่ยไม่มีความยินดีในการปฏิบัติธรรมแล้วก็มีความง่วงเหงาหานอนท่านกล่าวว่าบางครั้งเนี่ยจะให้เจริญพุทธานุสติทันทีเนี่ยเขาก็มีความลำบากเนื่องจากว่าชาวต่างชาติในบางครั้งเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านพุทธศาสนาเพียงพอนะท่านก็ถามว่ามีทานมีบุญอะไรที่ประทับใจมากที่สุดซึ่งก็มักจะเป็นทานก็ให้ระลึกถึงการให้ทานที่เขามีความยินดีมากที่สุดบ่อยๆโดยก็เป็นจาคานุสติครับ Now you can review your charity. How many of your charities are qualified enough to do Jaganusati? ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยลองพิจารณาว่ามีทานอะไรที่ให้มาในชีวิตเนี่ยส
ซึ่งมีคุณสมบัติดีพอที่จะนำมาเจริญจาคานุสติครับ If you have many qualifying charity, qualifying dana, it will make your mind calm, peaceful. It also can make your mind purify, also beautify, right? ถ้าว่าท่านมีทานชนิดที่มีความบริสุทธิ์แล้วเนี่ยตาม8ข้อเนี่ยก็จะนำมาพิจารณาก็ทำให้จิตใจของท่านเนี่ยมีความสุขมีความสงบครับ Okay? Then may you all be able to practice the 3 trainings, and may you all be able to realize the final cessation and not suffering. สาธุสา When may Sador out of compassion take me how many kind of concentration, what is asset concentration, what is momentary concentration, and what is absorbing concentration, and which kind of concentration can get the nimitta. Asset concentration and absorption concentration, we can see the nimitta. Okay, this is the first part. Okay, you can please asset concentration, Pali word please upachara samadhi, and appana samadhi. We must see the nimitta. Okay. ตกลงไม่แทบจะไม่ต้องแปลแล้วนะครับคือถ้ามีผู้ถามบอกว่านิมิตเนี่ยจะเห็นได้ในสมาธิระดับใดนะครับตอนแรกเขาถามว่าคณิกะสมาธิจะเห็นไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับก็จะเป็นอุปจารสมาธิหรือว่าสมาธิในขณะที่จะอุปจาระแปลว่าใกล้ต่อฌานแล้วก็อัปปนาสมาธิก็คือขณะสมาธิระดับที่อยู่ในฌานครับก็จะเห็นนิมิตครับ So for our kanika samadhi, I have said before, kanika samadhi means emerging from any of jhana. When we are discerning jhana, dhamma as anicca, dukkha, anatta, then we can experience kanika samadhi, momentary concentration, right? So in the case of momentary concentration, we must take nama rupa and their rising and vibration as objects. ท่านกล่าวว่าคณิกะสมาธิก็มีความสำคัญโดยนิยามของคณิกะสมาธิในที่นี้จริงๆแล้วก็คือขณะที่ออกจากฌานซึ่งในขณะนั้นเนี่ยสมาธิยังมีกำลังแล้วก็น้อมไปเพื่อที่จะพิจารณานามรูปได้ครับ Okay, What should I reflect when I consume the juice and honey or sugar afternoon? what? What? When I use juice or honey afternoon, what should I reflect in the mind? Okay. Should we think that it is food or the medicine? Okay, so at that time you can recall it as a medicine. Pradisanga yoniso, right? Kilana pache, we can say that one, right? Pesajapri karam pradisewami, you can also do that kind of reflection. Okay? ค่ะคำถามก็คือถามว่าถ้าเกิดว่าทานซุปนะคะหลังอาหารเที่ยงไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยควรจะต้องทำอย่างไรจะต้องอธิษฐานเป็นยาได้หรือไม่นะคะซึ่งพระอาจารย์บอกว่าก็สามารถทำได้ก็คือถ้าเรามีความจำเป็นเช่นการเจ็บป่วยเนี่ยเราก็สามารถอธิษฐานเป็นยานะคะแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะปรงอาบัติก็ปรงอาบัติได้ค่ะเป็นอาบัติเล็กค่ะ Okay, this one. The next question: the meditator who practice 32 parts of body or the Asubha Anusati, and those meditator will have the desire or not? Please speak The louder. Kama Chanda or not? Huh? Kama chanda. Mm-hmm. Okay, it depends. Okay, for example, opposite sex. So when we do 32 body parts of our own body, okay, we can subside kama chanda. But when we do externally, we must be skillful. For example, taking opposite sex. Men will take woman as object, woman will take man as object, for example, just some 32 body parts. There can be kama chanda. Not only that, even dead body. Dead body, right? Not living, dead body also the same. In the very beginning,
we must not take opposite sex as objects. Later, when we have very strong concentration or when we are practicing vipassana, at the time we can take any living being as an object. It will be different. Okay, in samatha, choose the same sex. Vipassana, we can choose either one. It's okay. ท่านกล่าวว่าในเมื่อเรายังมีกามฉันทะต่อร่างกายอยู่นะครับคำถามก็มีว่าควรในเวลาปฏิบัติสมถะเนี่ยก็จะเลือกอย่างไรนะครับท่านคำตอบก็คือว่าถ้าเป็นพิจารณาสมถะอย่างเช่นอสุภะเนี่ยไปเจริญศพเนี่ยก็ยังมีความยินดีก็ได้ก็ให้ไปพิจารณาศพที่มีเพศเดียวกันแต่ว่าเวลาที่พิจารณาวิปัสสนาเนี่ยเป็นนามรูปแล้วเนี่ยอันเนี้ยเพศไหนก็ได้ครับ Okay, this one. The meditator who practice anapanasati up to the state can see the light. So at that time, that his or her mind can still have the warning thought or not. Warning thoughts can be any time if you are unskillful. Right? So, when we go stop wandering thoughts, of course, when we attain headship, stop wandering thoughts. No uddhacca at the time. As long as uddhacca arises, there can be wandering thoughts anytime for anybody. Okay? คำถามข้อนี้ก็ถามว่าในการปฏิบัติสมาธิแม้จะได้แสงแล้วเนี่ยทำไมยังมีความคิดเกิดขึ้นพระอาจารย์ก็ตอบว่าความคิดเนี่ยเกิดได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งเราปฏิบัติไปถึงขั้นสูงเราความคิดเนี่ยจะหมดไปเมื่อเราไปถึงขั้นพระอรหันต์แล้วเท่านั้นค่ะ Okay, next one. Finish. Okay, done. Anything from Thai group? Yeah, you have two questions. Said how to set our jhaka more completely after seeing the bad manner of the receiver. Huh? What? How to set our jhaka more completely. Jhana. Jhaka. Dana. Dana. Offering. Okay. After we seeing the bad manner of the receiver. Sure. Okay. This is one of the thing, right? So, that means if you're going to feel, okay, before offering you have to arrange properly. Pupa Jirana. This is the one thing, you know. We have to prepare everything. We must get ready everything. This is the one thing. After well preparation, then you can do dana. Muncha Jirana. Actual time of dana. If we don't prepare properly, then we have already offer, then it becomes karma. After that we may regret. We're going to change the karma anymore. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำทานนะคะด้วยความทำยังไงที่จะทานของเราจึงจะเป็นทานที่สมบูรณ์เมื่อเราได้เห็นพฤติกรรมของผู้รับที่ไม่ดีต้องทำอย่างไรถึงจะเป็น She's the reason, huh? Pante, excuse me, could I ask you, what do you mean by preparation in advance before we give? Preparation. Preparation. Yeah, in preparation, when we talk about preparation, is like for example, if before we prepare the thing, we only think about the object. We didn't think of the person. But once we give the object to the receiver, the receiver after receive the donation, the offering. After that, we see their action is not the. Okay. So how are we gonna set our mind back to? So after offering, you're gonna change animal, right? This is the animal. So don't recall that kind of things. It cannot make you happy. Here, in the case of preparation, we also need to choose receiver. We have to think about receiver also. Right? For example, in Thailand, you can see many receivers on the way. Right? Many receivers you can see. But you can also choose who will be the best. Right? Also another one, sometimes on the spot, on the way you may see some receiver. Urgently, you have a very strong mind to offer. You just offer.
You may not see receiver anymore in the future. Okay, you can do that kind of things. It doesn't matter. Right? So by accident, you offer. Then although at the time your mind is pure. That's why, okay, we have special conditions. When traveling, when in the hospital, right? That means sickness, right? For traveling, sickness. Also, there will be special cases. Urgently, you have very strong faith. That means you may offer anybody on the way. For example, you have that kind of decision. Okay, that's special case. Otherwise, you have to choose properly. Receiver and also donation, both. You have to choose. Otherwise, you may regret. So that means we require time to consider. We require the time to consider. Sure. Okay. Prepare well, right? Okay. Thank you. ค่ะก็คำถามของคุณชินก็คือถามว่าถ้าในการเราจะเตรียมจิตอย่างไรนะคะทำจิตของเรายังไงเมื่อเราตั้งใจถวายทานนั้นแต่ว่ากลับพบว่าผู้รับเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่งามนะคะหรือไม่ดีเนี่ยพระอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราเลือกก่อนที่จะถวายเราเลือกผู้รับไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสงฆ์ก็ตามเนี่ยเราเลือกไว้ก่อนอันนั้นนะคะเราก็จะไม่เกิดปัญหาในการที่รู้สึกไม่ดีภายหลังการทำทานแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ในเมื่อเราตั้งใจแล้วถวายแล้วแล้วท่านไปไหนแล้วหรือไปทำอะไรนั่นเป็นเรื่องของท่านแต่จิตเราเนี่ยรักษาจิตเราไว้นะคะท่านจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของท่านแล้วหรือเป็นเรื่องของคนคนนั้นแล้วเราเต็มที่ทั้ง3การแล้วค่ะ Okay. The next one. The next question. The way to donation. If I donate every day 20 baht every day, and I donation 10,000 baht a year, which is the best? As you feel happy, you can do it, right? Otherwise, you have to think about effect. How effective it is. This is the main thing, right? I have talked to many people in Myanmar. For example, there are many bhikkhus around Thailand, around Vietnam, around Cambodia or in Myanmar, everywhere, all over the world, there are many bhikkhus, right? Then, not all of them are well educated. That means not all of them can read Bali. Okay? Okay, in Myanmar, we have airport. The airport cannot read Pali. Devotee will offer Tipitaka. You know, very big volume, very expensive. We cost a lot of money for it. Then donor may be proud of his donation. Oh, I'm become Tipitaka donor. You know, he may be proud of his dana. But all the donations are in the bookshelf. No use. What's the purpose of that kind of donation? That means, although we spend very big amount of money, it's useless for reader, receiver, just in the bookshelf. Right? That means when we are going to offer, we have to think about how effective it is. When we talk about skill, you remember parami? 2 things: compassion, skill. When we say skill, that means we have to think about how effective it is. It will make us happy. Right? This is also important. Okay? ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าการทำบุญวันละ20 บาททุกวันกับทำบุญปีละ 10,000 บาทปีละครั้งแบบไหนถึงจะได้คุณภาพมากกว่ากันโดยน้อมจิตให้เป็นกุศล อันนี้ขออนุญาตแปลนะครับ ท่านก็กล่าวว่าเวลาทำบุญเนี่ยทำบุญครั้งละน้อยๆบ่อยๆกับครั้งละมากๆเนี่ยอันไหนควรจะเลือกอย่างไรท่านก็กล่าวว่าอันแรกเนี่ยให้ถามใจตัวเองว่าทำแบบไหนเนี่ยเรามีความสุขมากกว่าอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับเช่นบางคนเนี่ยเขาทำบุญประมาณ20 บาทเนี่ยแล้วเขาไม่เสียดายแล้วเขาทำบุญ100 บาท1,000 บาทแล้วเขาเสียดายเนี่ยเลือกอันที่ไม่เสียดายอันที่1นะก็คือดูว่าบุญชนิดไหนที่เรามีความสุขก็คือเพราะว่าเหตุว่าบุญที่มีโสมนัสมีกำลังมากกว่าข้อที่2ให้ดูผลกระทบ
ผลกระทบก็คือผู้รับเนี่ยได้ไปแล้วเกิดประโยชน์อย่างไรอย่างเช่นว่าผู้รับเนี่ยในประเทศพม่าเนี่ยถ้าเอาเป็นสำนักที่มีการปฏิบัติดีก็ดีกว่าสำนักที่ไม่ปฏิบัติสำนักที่มีปริยัติมีการเล่าเรียนศึกษาเนี่ยอย่างเช่นเรียนบาลีก็ดีกว่าสำนักที่ไม่มีการเล่าเรียนอย่างเช่นถ้าหากว่าในประเทศพม่าเนี่ยผู้ที่ทรงพระไตรปิฎกก็เป็นผู้ที่เราควรจะไปทำบุญถ้าหากว่าทำได้ท่านก็กล่าวต่อไปว่าถ้ามองในแง่บารมีหรือการบำเพ็ญบุญเพื่อบรรลุพระนิพพานเนี่ยก็อยู่กับ2 อย่างหนึ่งก็คือแพชชั่นก็คือว่าความยินดีในการทำความเต็มใจในการทำและอีกอันก็คือสกิลก็คือความชำนาญและสติปัญญาในการเลือกทำ2 อย่างนี้ควรจะมีทั้งคู่ก็คือเลือกทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ผลกระทบจากการให้สิ่งนั้นๆเนี่ยมีมากครับ So maybe I think the question of this yogi is made like is have wholesome mind 365 days a year and only 1 day a year is. Okay, that's why I say as you feel happy, you can do it. Right? For example, you may save money every day, right? With the intention to offer. This is also wholesome mind. Right? Similarly, you just offer 1 day all the things. That's also wholesome mind. So as you feel happy, as you can rejoice, you can do. Okay? คำถามนี้ก็ถามพระอาจารย์ต่อว่าเหมือนกับว่าเราได้เกิดจิตที่เป็นกุศล365 วันกับเกิดแค่วันเดียวต่อปีเนี่ยพระอาจารย์บอกจริงๆใช้หยอดกระปุกก็ได้ทุกครั้งที่เราหยอดกระปุกวันละ20 บาทเราก็เกิดจิตเป็นกุศลได้ที่สำคัญคือเรามีความสุขที่จะทำแบบไหนอะค่ะ The next question Sedor please guide me about how to make a wish like Atithana the way that I will not attach with the ตัณหา ปัตนา พูดบาลีไปเลยก็ได้ตัณหา ปัตนา I right? You will mean? not attach in ตัณหา and rupa and nama What? I not attach to Nama and Rupa. nama and rupa is the way to come out from the life cycle from the samsara. Yeah. Even if I cannot attain I cannot attain arahantship or noble in this life. How can practice? Okay. You know, when we offer, we also chant, right? Idame punya nibbana sapajayo hodu. Yeah, pajayo, right? May this dana be supporting cause of nibbana. Because the dana is not producing cause of nibbana. It can be supporting cause of nibbana. Okay? You can make this kind of wish. ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่าเราควรตั้งจิตอธิษฐานและก็การปฏิบัติอย่างไรให้เราไม่ติดในตัณหาหรือรูปนามเป็นเส้นทางออกจากสังสารวัฏได้แม้จะยังไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ค่ะขออนุญาตแปลนะครับท่านก็กล่าวว่าก็ต้องตั้งความปรารถนาหรืออธิษฐานให้เป็นบารมีนั่นก็เช่นว่านิบานปัจจโยโหตุนะครับก็คือขอให้บุญเนี้ยพึงเป็นอุปนิสัยแด่พระนิพพานเมื่อตั้งความปรารถนาแล้วบุญเนี้ยจะเป็นตัวปัจจัยสนับสนุนให้ถึงฝั่งคือพระนิพพานในอนาคตครับ The next question the differentiation about when we go to the past life by the physiatrist a doctor who take care of mine they do something like hypnotize สะกดจิต hypnotize the patient to go back to their past life it's the same like the meditator can go to the past life the result It will be different, right? So for example, like I don't know anything about that kind of cases, but I have read some books about it. Okay, so they can go back to their past. They can remember many in the past, right? Just remember many things in the past. Sometimes they just go back to the past. Something like that. They have many different situations. Okay, I don't know anything about that kind of practice. Anyway, we talk about like a divine origination, seen in the past lives. Actually, we have to know ultimate reality. Not only past lives, we have to know ultimate reality.
nama rupas. For example, okay, in near-death moment, I see Buddha statues, for example, in near-death moment, then that karma will produce future life, right? Now, how many namas arise at the time when you see the Buddha statues? It will be totally different from what the doctor and physician have to do, or the patient have to do, and what meditator has to do. Totally different, right? Okay. คำถามข้อนี้นะคะถามว่าจิตแพทย์สามารถสะกดจิตย้อนชีวิตอดีตคุณภาพใกล้เคียงหรือแตกต่างจากกลุ่มที่ทำวิปัสสนาในการที่จะย้อนอดีตชาติค่ะขออนุญาตแปลนะครับแต่คือถ้าต่างกันมากครับเพราะว่าเหตุว่าในการพิจารณาธรรมเพื่อออกจากวัฏฏะโดยการพิจารณาปฏิจจสมุปบาทนะเป็นการพิจารณานามรูปแล้วก็พิจารณาแปลว่าไปถึงชาติย้อนหลังไปตามลำดับจนถึงชาติก่อนแล้วดูว่ากรรมใดเนี่ยเป็นปัจจัยทำให้เกิดปฏิสนธิจิตหรือว่าจิตที่นำเกิดในชาติปัจจุบันทีละชาติทีละชาติก็จะเป็นเหตุเป็นผลกันหรือว่าเป็นปัจจัยแล้วทำให้เกิดผลกันแล้วในระหว่างการพิจารณาในทางธรรมะเนี่ยก็จะมีการพิจารณาว่าในขณะที่ทำกรรมเนี่ยจะมีนามธรรมอะไรเกิดขึ้นด้วยก็คือมีจิตกี่ประเภทมีเจตสิกกี่ประเภทอะไรอย่างนี้ด้วยครับ Okay. Yes. The next question is in Myanmar have any ceremony like husband and wife they like they commit to see each other again in past life and this life okay I will not meet you again like hate not love each other not to see you next life maybe is have something like this ceremony in Myanmar we don't have any ceremony like that, right? we don't have any ceremony like that, right? They mean to see each other in the future. I mean that they may promise in that past life and that okay I will see you next life, but when I come to this life, okay I don't want to see you in the next life, like that. We don't have any ceremony like that, right? Yeah. ค่ะคำถามข้อนี้ถามว่ามีพิธีที่พระพม่าเนี่ยนำกล่าวขอยกเลิกอดีตกรรมที่เคยสัญญากับคู่ครองไว้ค่ะครับขออนุญาตแปลครับก็ท่านตอบว่าไม่มีครับไม่มีพิธีเช่นนี้ในพม่า The last question about the ahosikama for the triple gem or the noble person which we ever do any bad thing for them that would be cause that maybe can practice until attain nirvana if we do something to the triple gem or noble person how to offer forgiveness. How to ask for forgiveness. Yeah. And instead of please guide how to chant or how to pray. Okay, so when you read Samanyaphala Sutta, is there anybody who has read the Sutta from Digha Nikaya? Acharya Sadhu. Okay, there I mentioned Acharya Sadhu asked for forgiveness. This is a Pali formula. Okay, I forgot this Pali words. Anyway, okay, the main thing is for the good of my future. Okay, that means if I made some mistakes in the past, I have always said before, actually, that means like unknown samsara, unknown beginning of samsara, right? If I made some mistake from the unknown beginning of samsara to now, bodily, verbally, mentally, upon triple gems, the noble persons, also benefactors, please forgive me. Alright? We can also say like that. Okay. คำถามข้อสุดท้ายนะคะถามว่าเราควรจะขออโหสิกรรมพระรัตนตรัยหรือบุคคลที่มีคุณธรรมสูงที่เราอาจจะเคยล่วงเกินมาในอดีตเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติถึงมรรคผลนิพพานขอพระอาจารย์เมตตานำกล่าวด้วยค่ะขออนุญาตแปลนะครับท่านก็กล่าวว่าโดยหลักการแล้วก็จะมี
มีอยู่สองข้อก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือเวลาก็จะมีเนื้อหาว่าเนื้อหาก็กล่าวว่าในอดีตชาตินั้นตั้งแต่ต้นวัฏฏะจนถึงปัจจุบันข้อที่สองก็คือว่าก็ข้าพเจ้าก็ขอขมาท่านครับก็มีสองอันก็คืออันที่หนึ่งก็คือบอกเวลาตั้งแต่ต้นวัฏฏะเนี่ยจนถึงปัจจุบันอันที่สองก็คือก็กล่าวขอขมาอันนั้นก็ถือว่าเป็นการขอขมาที่ถูกต้องครับ Okay. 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 Question. Short question. Okasa Wandami Sedo. I have the question relate to the offering. In the Buddha in the whole Buddha life, he said that there are two meal offering, which are the best. The first one is Sujata meal offering. The second one is Tunda offering. Which, the latter was the cause which lead to the Buddha Parinibbana because it contained the poison. My question is why did Buddha say that it is the best offering? The second one, the name of the food is Sukara Madawa. Sukara Madawa. What is this? Is it many say some texts say that it is pig or boar meat, but we know that according to the monastic rule, the monks are not allowed to accept the meat from the animals which are specifically killed to make the food for them. So it should not be the pig or boar meat. In this case, what is Sukara Madawa? Okay. I have to approach the Pali grammar first, right? Okay, Sukara is pig. We can say like that, pig, right? This is pig. Madawa means salt. This is grammatically, we have to command like this. Very salt pig maybe young pig maybe. We can say like that, okay? This is the way we can approach. Okay, you can translate this one first. ผู้ปฏิบัติได้ถามบอกว่าในการถวายภัตตาหารต่อพระโพธิสัตว์นะครับกับพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีสองเวลาที่มีอานิสงส์สูงที่สุดเวลาหนึ่งก็คือในเวลาก่อนตรัสรู้ก็ในขณะนั้นก็ถวายต่อพระโพธิสัตว์ใช่ไหมแล้วก่อนตรัสรู้แต่ว่าผลของอาหารเนี่ยมีถึงตอนตรัสรู้นี่เวลาหนึ่งอีกเวลาหนึ่งคือเวลาปรินิพพานเขาก็ถามบอกว่าผู้ใดก็ถามบอกว่าในเวลานั้นเนี่ยก็มีการให้สุกลามัทวะเนี่ยซึ่งเป็นเนื้อหมูแล้วก็มีการฆ่าสัตว์ด้วยทำไมถึงมีอานิสงส์มากท่านก็กล่าวว่าขั้นแรกจะพูดถึงคำบาลีก่อนสุกละเนี่ยแปลว่าหมูนะครับส่วนมัทวะเนี่ยแปลว่าอ่อนนุ่มหรือว่าอายุน้อยก็หมายถึงหมูที่อายุน้อยครับ Okay, now another approach, right? When we talk about pork and pig, two different things in English, right? Similarly in Pali grammar also. Sukara is a pig, it doesn't mean pork. Okay, Sukara is a pig, not pork. That's why when we say Sukara Madawa, somebody says this is a mushroom. Mushroom, okay? So, another one, okay. If we say like a pork, it might be sokarika. This is a secondary derivative noun. Sukara is a primary derivative noun. Okay? For example, cow and the meat of cow will be different, right? Beef. No, cow and beef. Right? Right? Cow is an animal, right? If we can talk about meat, it changes to beef. Similarly, goat and goat meat, different noun, right? Similarly, in Pali grammar, the name of animal and their meat will be different. Different Pali words. That's why some Myanmar scholars said this is a maybe mushroom or there is a kind of medicine root. So can I mean some other root are like a pig.
right? Some root. There are many arguments about it. Some said it is a root. Some say it is a mushroom. Okay? That's why we can say three arguments. Pig or maybe pork. We can also say mushroom. We can also say root. A kind of root. สำหรับคำว่าสุกรมัทวะนะก็มาจากคำว่าหมูนะแล้วก็อ่อนนุ่มนะครับท่านก็กล่าวว่ามีข้อสันนิษฐานเนี่ยมากมายในเรื่องนี้นะครับแต่ข้อสันนิษฐานอันอีกอย่างอื่นก็คือว่าไม่ใช่เนื้อหมูก็เป็นอะไรนะก็คืออันที่หนึ่งก็เป็นเห็ดที่มีรูปร่างคล้ายๆกับหมูข้อที่สองก็เป็นรูทนี่ก็เป็นพวกไอ้รากไม้เนี่ยที่มีลักษณะคล้ายๆกับหมูครับ Okay, now? Seda, if then we know that that meal contains one kind of mushroom. I can assume that it is like a truffle or tuber or yam. Like there's one kind of mushroom, which is a very favorite food of the pig. So in Europe, they use a pig to dig for the mushroom. It's very expensive. The truffle, very in the oak tree, under the oak tree. So this can be mushroom. But my question is, if this meal contains the toxic, the poisonous substance, which lead to the Buddha parinibbana, why he said it was the best meal ever in his life, the best meal offering in his life. This is not food. Buddha is not food poisoning. People misunderstand that one. It's not food poisoning, right? So this is his vipaka. That's what he called diarrhea. You know, the Buddha food is a divine nutriment inside. How is it possible? Even Deva protests Buddha's food, right? Not food poisoning. People misunderstand that one. Okay. ขออนุญาตแปลนะครับท่านกล่าวว่าในสมัยนั้นเนี่ยพระบรมศาสดาเนี่ยไม่ได้รับอาหารที่เป็นพิษแต่ว่าที่ป่วยเนี่ยป่วยจากวิบากหรือว่าเป็นผลของกรรมในอดีตทำให้มีท้องเสียแล้วก็มีโรคต่างๆแท้จริงแล้วอาหารของพระบรมศาสดาเนี่ยเทวดาก็ใส่อาหารทิพย์เข้าไปนะครับเพราะนั้นก็ไม่ใช่อาหารที่เป็นพิษครับ Okay, this one. No more. Okay. Let me share my lips, right? Okay, repeat after me. Ita vada cha ambehi sambadam bunya sambadam sabbe deva numodandu sabbe buddha numodandu sabbe satta numodandu sabba sampati siriya idam me nyatinam hotu sukhita hondu nyatayo idam me nyatinam hotu sukhita hondu nyatayo idam me nyatinam hotu sukhita hondu nyatayo idam me punyam asavakhaya vaham hotu idam me punyam nibbanasa pacayo hotu mama punya bhagam sabba sadanam bhajemi te sabbe me samam punya bhagam labantu sadhu sadhu sadhu